No, pokazuj dalej. Ja nie wiem, że jeszcze będzie 20 minut nagrania, to nie? No, Jak ty się tym razem połączyło. A ja jem chipsy. na jakim programie ty nagrywasz? Co? Jakim programem nagrywasz? Bandit fan. Moja siostra też jest youtuberem i ona też nagrywa. I ona nagrywa na Camtasia Studio. Nie, tam przerabia filmiki. Też mam takie studio, ale mi nie działa. Aha. Dobra, zaczynamy drugie nagranie? Ja już dawno zaczęłam minutę nagrania. O rany, to pokazuje dalej moje animacje. No. Czy dziadek mój zwierzak skoczył? Tak słodko. No tak skoczył do góry i na plecy. Widziałaś? Tak. Wiesz, że ten jeden taki kapsel, ten niebiesko-biały, to on jak to wyrośnie na bałwana? Dostałaś gazetę? No. Wow. No. Ja ją chciałam mieć, ale mi mama nie chce kupić. I muszę sobie sama nazbierać. Serio? A ja zawsze to kupuję. Ja też właśnie zawsze mam gazety i dlatego mama mi już nie chce kupować. Nie widzę ciebie. Proszę wróć do tego pokoju, bo ja pokazuję nadal swoje animacje. Ale ja muszę przerobić pokój na chwilę. No dobrze, Bo jednej rzeczy nie ma. To miałam bo takie... będzie specjalnie do odcinka. Haha, lagi. Robię prędzej. To już się podoba mi jeszcze. No. Zaraz. Jeszcze raz dziewczynka. Dobra, koniec cięcia. To jest jakaś... Ona ma 13 filmów. Wiesz, kogo mamy znajomych? Kogo? Hakerową 111223. I ona jest jakimś hakerem? No? To co ona robi? Chodzi na konta. O rany. To wiesz, kogo ją mam znajomych? Czemu? Bo ona jest tak ale skąd to wiemy? Skąd? Ogląda moje filmy na YouTube i gadał, że to fajne. O masakra. Powiedziała, twoje filmy na YouTubie są fajne nawet dla hakerów, haha. O Boże. Wiesz, ile już mam na pokoju? Ile? Nie wiem. 30. I ode mnie też masz lotka. Tam teraz vlogka. A ja lajkuję wszystkie twoje zwierzaki. Będzie będą szczęśliwe. No. Kto cię zaprosił? Znajomy? Odbiorę sobie widzę. Mnie? Ciebie. Właśnie miałam ciebie. Tak się dziwię. Bo usłyszałam, że kto ciebie zaprosił do znajomych. Aha. No. Nie wiem, może niedługo kupię pakiet srebrny i będę miała 110 diamentów. Jak takie kupisz, to nie wiem co. Nie wiem, tylko kosztuje 14 zł. 110 diamentów i 110 diamentów i 15 tysięcy kartą. O ja nie mogę. Może 14 zł, ale bez blisko, nie? Bez bliska.
Tak. pakiet Diamond, czyli to wszystko to jest dla pana roku. Dawid na roku to Belgika. Aha. Można mieć zwierzaka jeszcze, te włosy, tą taką ozdóbkę, którą ja też już mam. I jak to? I taką chyba zdjęcie, czy to co to jest? Właśnie nie wiem, co to jest. No ja też chyba jakieś zdjęcie. Ja na początku myślałam, że to kalendarz, ale mówię, że nie ma tych otworków. No, to ja też popatrzę, co to jest. No. Dobra. Co by... A to nie jest taka ściana w pokoju? Co? A to nie jest taka jedna ściana w pokoju, co się stawia w pokoju, jest taka wielkie zamiast jednej ściany. Ja nie wiem. No ja też nie. Nic nie wiem. Zobacz moje osiągnięcia, zaskoczysz się. Zobacz moje osiągnięcia z tym bardziej zwierzakami. To Dobra. zobaczysz, że zaskoczysz. To mi dopiero wchodzi, bo mam takie lagi, że sobie nie wyobrażasz. Ja też może być jeszcze laki. Dobra, ja lubię cię tylko po minutę się ładowało. Patrzajcie ile zwierzaków to tylko będę miała na diamentowo. Aha. Dobra. I tutaj chyba sobie otworzę VIP skarbonkę, co? No, Dostanę, koniecznie. dostanę więcej fame. Bo mi się uzbierało 1293 fame. Poczekaj chwilę. A! Otworzyłam skarbonkę. O, Codziennie Do- dostaję po jednym diamencie w skarbonce. Czyli jak nie będę ich w ogóle wydawać, to będę miała 62 diamenty do końca bica. Aha, ja już będę musiała kończyć. No, już się... Dobra, już kończymy. To pa, pa. Pa, pa.